Ani reka'u ha nde arhél hína. Ndereterasa la reka'u ha nde arhél. Ehechápa amoite foite hína. Upéva nemba'erã he'úta oñaka'óta foite. Moõ nde tuja'i. Ndéva tuja'i, ndéva tuja'i. Ani ndeka'u ha nde arhél hína. Nde ani ndeka'u ha nde arhél. Nde ndaha'éi abuelo, ah, ndaha'éi abuelo ra'y nde. Ndaha'éi abuelo ra'y. Ha'e, ha'e papá ra'y. Ndaha'éi. Señora Mario que ñande. Nde ndaha'éi abuelo ra'y, solo péa la ha'éta nde. Ha'e papá ra'y. Ndaha'éi. Estado paraguayo dijo a todos sus ciudadanos paraguayos kuéra, Epyta nde rógape, nentendéi pio. Bueno, ha ndumo'õi, vai nde arhél. Epyta nde rógape, he'i nde, ha nde ne. Ai, che róga apytáta. Eiko ekore jey vaka rapykuéri. Hova joka porã ñememby. Epyta nde rógape he'i ndéve. Aikuaáva che rógape apytáta nde plaga. Bien, moõ ohóta, eh? Aháta akorre. Moõ ohóta? Aháta te'i che amigo rógape. Ha oje'e porã nde la pono la calle resẽ ha eho jeýtama hína. Mba'e, ha'énte nde aikuaámi la ha'énte ha nde. Mba'e, ha'énte atupigua nentendéi iguejy chéve ka'ajúi. Pya'e iguejy chéve ka'ajúi. Nde ka'ajúi guejy nde. Ndajutyrasõ nendie. Nendive ndaigústoi, nendive ndaigústoi. No me gusta así che. Estoy nervioso hína yo hína. No, pe. Che pe Carlito la che morenega. No, pe nanduse. Pe nde Carlito pe. Ne ména ma iba Carlito. Bahía, nde che Bahía. Carlito causa ere che nde gaucho mba'e la Carlito ese. Carlito nde gaucho la vio nde ñe'ẽ rei. Ere o che pecha. Nda'éi. Ha nde panao Raulito, ne michĩa nde pesado. Tuja resapo g̃uaig̃ui tobillo. Nde remoĩ resapo g̃uaig̃ui tobillo. Tuja ky'a kuresa. Tuja ky'a kuresa. Nde vai ha nde Argela. Nde vai ha nde Argela. Ag̃aite añapytĩta nde ne akãme itápe. Nde ndiére nde yvýpe. Che ahátama oĩ Ciudadela ko aje'iséma oĩ ko Mario-gui. Ha teho nde mombyry che. Ñakã. Tranquilo la he'íva tío. Tito Kanki vio. Héẽ, oúta nde rova joka he'i. Che atu aháta hova joka ko Tito, Salto Guay oheja rova hũ guasu. Ha che atu hova joka la ñamemby. Ah, ñampepoti porã va. Pepoti porãta la ñamemby. Oúta ñande ko nde rova jokapa. Che atu aháta hova jokapaite nde ñamemby. Ha'e che akyhyjéta chugui. Oĩ libreta. Ah, oĩ libreta mba'e. Tayrõ oĩva. Ay, nde la eiko Tito eso. Nde Tito eiko ñenkana che rehe. Che nda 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 mba'eve nda ndadevéi nde. Ha nde infeliz desgraciado eiko. Mba'e nde eiko ñenkana che nde pla. Hasta omboparáva la nde ñememby hína. Infeliz eiko. Che apyta conejo vete veces nde Tito. Ha anivéke eiko ñemplika che rehe Tito. Eh? Amaneháta Pedro Juan. Che la amanda Pedro Juan. Che Pedro, Pedro Juan jarýi che. Tito va ojokáta. Mba'e ajapóta Tito-re? Che, che ijaje. Alemán, alemán oñandekota nembyepoti hetaitei he'i. Máigo alemán. Ha pe isecretario pe plaga upéva. Na, ñarako, eh. Ere chupe alemán otoñe'ẽ ñande. Eh. Piko okyhyjéma alemán chupe. Ekyhyjéma alemán ojere ne ñe'ẽ. Ekyhyjéke la alemán aje, ne ñe'ẽ. Che, pe plaga hasta hova jokapaite, ne. Alemán. Alemán. Estoy de cuarentena y no vaya a molestar, ¿escuchaste, pa? De cuarentena, de cuarentena. Amigo Oviedo guápe, don Aurelio López pe. Ha bueno, ha'ete don Aurelio López. No, saludami chupe, ¿dónde? Mba'éicha don Aurelio López, mba'éicha reko, nde guápo nde. Mba'éicha la nde nerviosoitei. Ere chupe pono osẽ hóga ipéicha nde. Ani osẽ nde róga. Ani osẽ nde róga, ahí prohibido oñesẽ ñande róga. O si no. Si no, péa. Nde pio ojadota ko tío, fíjate ko mba'e. Che yo ndaha'éi abuelo ra'y. Mba'e, ha'e papá ra'y che. Ñe Mba'e papá ra'y. Macanal la tío. Mba'e macanal, nde la macanal nde. Ndéko abuela nde adoptante akue ndaha'éi nde papá abuelo ra'y. Mba'e. Ndaha'éi nde ndaha'éi Batista kuéra. Ha'e Batista kuéra, ha'e. Ndaha'éi tío. Ha'e, De sangre hecho tío, de sangre, de sangre hecho. Eh? De sangre hecho. De sangre. Ha'e abuelo ra'y. Ha'e papá ra'y che. Japete katu entonces chupe otra música ko'ág̃a. Peteĩ ijalegremiéna ededika mitãkuñakuérape. Teko. Ñande rógami. Bueno, oĩetéma. Ahecha hese nde Ia. No, Machaira pea. Mba'e la puta. Hey papu, este ha sido todo el video por hoy. Si el video te gustó, dale like y suscríbete al canal para poder hacer más contenido. Nos vemos. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do.